Panahabonin arak sa sarong tindahan sa banwaan ng San Fernando, Camarines Sur, nahulikam. Si Veblen Reyes nakatutok. Sa kuakan CCTV footage na ini sa luwas kan sarong tindahan sa Barangay Pamukid, San Fernando, Camarines Sur, mahihiling ang lalaking nakasulot nin itom na kopya. Sa atubangan kaini, nakalaagan mga case nin man iba-ibang klase nin inumon, kabale ang sarong case nin arak. Kan enot, nakatindog sa naan lalaki na garo igwang pigahalat, mantang pasimpleng nagtataga si Rip sa laog kan tindahan. Kan magluwas ang lalaking nakakulor asul na t-shirt, nagtalikod ini asin naghalat na maghali ang persona. Aban-aban pa, nagtukaw ang lalaking nakakopya, kinuaan sarong bote nin arak sa sarong case, asin marikas ining nilaog sa iyang backpack. Dagos na naghali ang lalaki na garo mayong nangyari. Huri na kan marisa kan mga tauhan kan tindahan na kulang na pala nin sarong bote ang case nin arak. Akala mi nag-aabang lang ning kuya ning jeep ta mauran kang igto yang pangyayaring igto. Di si may Malaysia man lang kami ta. Kala mi nag-abang lang siya. Dai subuot pamilyar sa inda ang lalaking naghabon. Dai naman nagreport ang manhamiento kan tindahan sa pulisya, alagad pig-upload din da sa social media ang CCTV footage komo sarong patanid. Sa ibong kaini, pigiin kaminar kan PNP na ipaabot man giraray sa inda ang siring na insidente, tanganing dai na makabiktima pa ang mga personang paha sa mandatang gibo. Nakunog po kamong mga importanteng bagay na pagsasadiran nindo, dahil po paglingatan na hindi mapabayaan, ta iyan pong oras na iyan, or segundong iyan na malingatan ta po iyan, nakulaon po iyan na oportunidad na matawan taning pagkakataon ang mga mandatang elemento na isagibo sa indang mandatang gawi. Kaibanan si Jovel Ubiso, Veblen Reyes, Balitang Bicolania.